Chini Bubagra tamni bagi okok sakana. Naiselema Noh Khibi Di Desh Hamjakna se tubudi hinsawo. Tamni hinke sung hamjakna se nango hinsawo. Tei negative one chukmarok nok bo hamjage hinsawo. Aborok kha Bai Tongthokya Wngo se hinsawo. Gabani bagi bo abati rokno bo reject khlayo hinsawo personally. Bo amti head climber no abani bagai hamjakmung waise borok joyungnai hwnai bo sawo aw kokle kubino gabani bagai takuro bukurok sung wanchuk tai klayo jung chini tiprasa sung kaisa se sung hamjaklaimai angi tongo jung yangle tiprasa hini salayo uni jati hini salayo aro se jomatia koloi nuatia debrma aba haike salai tonglayo tei kabang mano buru rokhine kok banglai tongo aw phaidi sung ama hai salayoi jung thanchang lainai jung khoroksa te khoroksa yakrom lai sung buskang himlai na oma haike tongka hanga kai sung salcha sini je man thaina sung chini shok tharungna sung nahari manai jungbai jung se kothlai maya jungbai jung se nasilai maya jungbai jung se walai jungbai jung se oma haike tongka sung bahaike joyung nai phaidi sung thanchang lainai